Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Haray ɗon anndi e saaji ɗin fof, en aray yewtugol ko fewndi kon ka leydi meɗen. Kala awruɗo kadi e vidéo on no woowiri non ko yo senndutu, anndi ton kadi ko mi haalani on kon hanki e mainteni. Donc, e ko wiyetee kon gouvernement o, ɓe faala addugol fausse image ji manipulé, tawata ɓe faala ɗaynude population on, parce que hanki ɓe anndi mi frappi, mi haalani jama on fop. Mamadi Doumbouya a reçu un bal. Jooni non mi yi'i d'abord des mal intentionnés qui veut approuver des fausses manipulations que vous ne savez pas. Ay ɗo non, min ko terre à terre. Ɗo non mi noddata jooma hakkille e annduɓe image. Aron ɗo ndaron 1 plus B. Ko min haali en, mi firtaali. Et je l'avais dit. Si tawi état on sikki ko mi haali kon ko fenaande, yo ɓe démentisu. Et là maintenant, je suis très content. Parce que hiɓe faala fennude yewtere an nden. Awa ko jooni non laaɓanta on ɗo Guinéen ɓe. Tôle, c'est pas tôle. Hiɗon anndi conci, ɗon anndi qualité. Mi holla on kadi image ɗin tawi ko ɗi waɗa e say no ɗi waɗira. Donc, ce soir encore, ça va être ouf. On va pas dire parce que je suis pas dans mon studio. Donc, ɗon anndi telen Dingirawi hannde ɓe wari ton goɗɗo ko feƴƴi ton kon ɓe sunni cuuɗi, piiji bus kadi feƴƴi nder ton ko holletee. Ko atti kon taw, kala naɗɗo e nder o vidéo ɗo ko yo partage mo, c'est très important. On dire pas. Min haali, mi fillito kadi. Mi inni Mamadi Doumbouya reçu un bal. Mais hannde, ɓe tawi ɓe waɗu forte manipulation parce que à 11h30, j'ai mis un balance. J'ai dit, c'est à quelle heure le conseil des ministres? Onon ɗo fof nganndi 8h30 haray ɓe approuvi, c'est-à-dire le conseil des ministres sur leur page, soi-disant président de la transition. Donc, ɓe waɗaali. Le moment qu'ils sont vus mon publication, ils sont manipulés des images. Et ils savent bien, je sais que qui gère la page de colonel Mamadi Doumbouya. Donc, ce soir, je vais montrer d'abord des images très claires. Vous allez voir. Mamadi Doumbouya, mi sikkuno, fenanayɓe ma ɓen ɓe fenirtano Alpha Condé fenirayno non. Kono si a sikki, a waɗay fenaande ɗo, faaminana Guinéenɓe ɓen tout va bien, tout va mal. Et puis mi alana on e jente ɗo nanon kadi. Le conseil des ministres, ɓe inne ɓe yaltin vidéo ji ɗin ka RTG. Min non mi holla on ɗo kadi taw. Ɓe ɗo kirɗala. Hey, quand je vois le CNRD mentir, ça me fait rire. Ça me fait rire. Aujourd'hui, il y a des gens qui me détestent, qui me regardent. Ils sont comme ça. C'est des mous. C'est des mous comme ça. C'est moi qui le dis. Hein? Il y a des gens là qui me détestent, qui disent, pourquoi vous regardez Paikoun Sarre? Et ils sont dedans. Ils prennent leur temps. Ils commentent. Ils sont comme ça, hein. Moi, je dis pas beaucoup là. Vous êtes comme ça là. Vous voyez? Vous êtes comme ça. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, on va pas dire d'abord, avant qu'on aille sur les preuves. Min ni on hannde conseil des ministres on ko fenaande fus, beppale. Conseil des ministres waɗaali. Ko min haali, mi yaltinana on non preuve. Ɓe inni, sa wowli fenaande, ɓe lannditike ma ko karamoko ma yejjutuɗaa. Jooni non mi holla on ɗo taw image mo ɓe holli on wo ko Mamadi Doumbouya ka. Je vais vous montrer des images d'abord, différence tenue. Ndaara non ɗon hoore mon ardi non hakkil. Partagez vidéo on vite fait. Je vais montrer encore des trucs qui est très, très, très clair. Très clair. C'est archi faux. Je le dis, Mamadi Doumbouya a reçu un bal. Donc, ɓe faala détestude, wo ɓe faala waɗugol conférence des ministres. D'abord, mi holla on ɗo taw jama. E ino première image mo ɓe yaltini on ka, regardez bien. Ndaare o tenue ɗo nani. Regardez d'abord cette tenue. Regardez bien, ça c'est kaki foncé. Ko ɗum ɗo ɓe innata kaki foncé. Regardez très bien. Ndaaron ɗo moƴƴa, o yi'i o tenue ɗo ka. A mi holla on ɗo wo ka o jooɗi ka conseil des ministres. Ka o change hakkunde ɗon e ɗon. Ndaare ɗo. E ɗo kirɗala billahi wallahi tallahi. Jama ndaare ɗo e. O tenue ɗo. O tenue ɗo. Ndaare moƴƴa ɗo. O ɗo ko kaki ni ka. Ça c'est un tenue kaki. Ndaare moƴƴa. Et puis, c'est pas même jour, c'est pas même image. Mais comment vous pouvez mentir comme ça? Jama, ɓe ara ɓe fena, ɓe gayna, ɓe haɓɓito kadi les Guinéens croient à cela. Awa ko ɗum ɗo non mi sali, ko ɗo non mi abbino, parce que hanki minuno ɓe, si tawi Mamadi Doumbouya ko goonga, tout va bien, il n'a qu'à sortir. Jooni non ay ɓe andi ko goonga. O image ɗi ɓe yaltini ɗin taw ka. Min ɗo ko, ça parle directement. C'est pas des images modifiées. C'est des images très flagrantes. C'est des images terre à terre. Et puis mi woɓɓe no inna, non, il est bien armé, il est bien sécurisé. On faamaali, kono on faamay. Parce que min mo inni dartoto fii démentisugol ko mi haalta kon, haray ko e beppale wonɗa. Haray min si mi yaltini source, si mi yaltini source, gooto wata mo démentisugol. Hay état, parce que min mi ƴettata source tun mi ara mi deppa. Ko clair. O yennay lan go yaron ko j'accepte. Vous m'insultez, vous me traitez de tout, vous me dites imbécile. Vous, mi accaka e ɗum. Mais infoji ɗi mi yaltinta ɗi, c'est des lourdes infos. Il y a des gens qui disent non, c'est secret de l'État. Min accu on ala e ɗum. Je vais montrer d'abord des images, vous allez voir. Ndaara non ɗo hoore mon jama. Ndaare ɗo, ɗo ko kakini ka wo ko hannde conseil des ministres on ni. Regardez, c'est une image qui était fait aujourd'hui. Ndaare ɗo moƴƴa, on yi o tenue ɗo ka. On yi o ɗo ko tenue kaki ni. On yi ka, ça c'est un tenue kaki. Jooni non ndaare ɗo ka ɓe wi ɗon o yalti. Regardez. Mi holla on. Wo ino e, wo ka o yalti ɗon ka nder palais ni. Ndaare ɗo, si tawi ɗi tenueji ɗo taw ko gootum. O yi o tenue ɗo, c'est un tenue kaki, mais pas kaki pur. C'est-à-dire ko ɗum ɗo ɓe innata cendre. Ndaare moƴƴa. Ndaare moƴƴa e. Jooni non o ɗo tawata. Tellement que min paykun, tawa o mi waaway ɓe taw maƴinde ka nder palais nder ton. Mi frappa. Tawata si mi frappi ɓe, ils sont paniqués pour justifier. Marchata, mon colonel, tu es à terre. Tu es à terre, c'est moi qui le dis. C'est moi qui le dis. Maintenant, je vais vous montrer des images. Ko tawata, ko Moussa Moïse, wonnooɗo journalistijo, jooɗinooɗo ka Grande Gueule. Wonnooɗo wiide no défendude la Guinée, no défendude gonga. O anndi min, ko piiji tawɗi ɗo he, ko terre à terre. Min non o image mo ɓe yaltini ɗo, et puis, so yahi on ndaari, on tawa image ji ɗin ko différent. Mais comment les images, c'est différent qu'au même jour? Comment cela? Vous devez comprendre, c'est une forte manipulation. C'est-à-dire, ɓe trompay apparence guinéen ɓe ɓen. C'est ça qui me fait pitié. Donc, mais nous sommes là pour vous montrer la réalité, pour vous montrer ce qui est clair, pour vous montrer ce qui est dedans. Ɓe wa, ɓe eɓɓay kono gasata. So yi hannde Charles White, no inna o arrêtay lan naɓan mi Conakry. Il a fait une écriture, hein. Charles White a parlé sur Fim FM. Il n'a pas parlé de quelqu'un. Il parle de moi, Paikoun Saré. Parce qu'aujourd'hui, je suis le blogueur le plus fort, le blogueur le plus influencé. Anndi kono ɓe windi ka kaydiiji an. O fi arrêtugol lan. O ko mi insulté République. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Chers Guinéens, chers compatriotes, ça fait pitié. Ça fait pitié. No yurmi hakkunden e Allah. Hey. Ça fait pitié, franchement. Attendez. Voilà, ils sont en train de signaler la vidéo, vous êtes là. Parce que anndi ko gonga mi woni haalde. Vous voyez, ils ont signalé la vidéo. L'État est là pour me signaler. Partagez la vidéo parce que ɓe anndi ko gonga mi woni. Oyi, ɓe signali vidéo on. Parce que vous faites pas du cœur. Vous ne partagez pas. Oyi, hiɓe arde ɓe signala vidéo on, ɓe wulita yaltu. Ngal pay, ngal saare. Jama, ndaare ɓe no signala vidéo on. Regardez, ils ont signalé la vidéo. Vous êtes là. Vous êtes là, vous voyez comment ils sont. Ay, mi fuɗɗi ka yaltinde gonka, o yiɓe ari ɓe signali vidéo on. He, min haalani on, on waawata. Vous ne pouvez pas. Parce que ce que je vais faire sortir, c'est clair et net. Si ɗon faala, on fettay. O yiɓe signali vidéo on ka, wo fitay. S'il vous plaît, mettez le cœur et partagez pour sécuriser cette vidéo qui va encore étouffer la vérité ce soir. Tapanez la partage on taw. Mettez le cœur, hein. Mamadi Doumbouya, c'est moi qui te dis, ton entourage là est petit devant moi. Vous êtes petit. Ko min jiccinta ma. Parce que ko gonga an ka yaltata ɗo. Tappa on kadi plus fort. Min mi rekkilanta on de. Vous avez passé par des intimidations. Maintenant, vous tentez à signaler encore. Donc, vous êtes prêts, on va donner les nouvelles. Vous êtes prêts? Vous êtes encore prêts ici? He, aɗa fotno ɗo ka studio ngam mi woni. Hara ko 2 heures de temps de live taw, hara no feeti ha maayi. Donc, ils ont peur de moi. Ils ont tellement peur. Tellement peur de Paikoun Saré parce que ils tapent encore plus fort possible. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, mi holli on taw deux images différentes de même jour. Parce que ɓe anndi ko goonga. Maintenant, il tente à signaler, il tente à détruire ma page, il tente de faire tout pour que Paikoun Saré ferme sa bouche. Ça ne marche pas comme ça. Je vous demande de partager. Et puis on va vous dire maintenant. Mi holla on ɗo non image kadi, tawɗo ko même image ko tawata ko ñande Moussa Moïse noma ɗum ɗo feƴƴi. Ko ɗum ɓe artiri hannde ɓe wi'i ko conseil des ministres. Chers Guinéens, chers compatriotes, quand tu es chef, quand tu es un chef, quand Dieu te met au ciel, personne ne peut te débarquer là-bas. Si Allah waɗii ma dow, gaño waawataa ma tippinde ton. Ɗum mo no faalaa maayay walla fettay. Paikoun Saré si yalti giɗo e gaño ndaaray. Parce que ɓe wi'i fow ko fow, kono wanaa fow jogiti expérience on. Wanaa fow anndi ko woni kon feƴƴude. Fow ko fow, kono fow wanaa gootun. Hannde buy faalete waɗugol vidéoji, wi'a wa Paikoun Saré. Non! Vous êtes pas comme moi, je suis pas comme vous. Donc nous sommes différents. Donc je déteste toute une personne qui me déteste. Tu me détestes, tu me regardes. Tu me fais peur. Voilà. E yahay non ka Moussa Moïse. Holliren ko feƴƴi ton kon kadi jama. Ɗo ko terre à terre. Terre à terre. Na ko ɓe innata kon ɗo bal à terre. Ɗo ko terre à terre. Ndaare ɗo jama o image ɗo, mi holla on non image on ko honde tuma. O yi'i o image ɗo, o tenue ɗo. Voilà, vous avez vu? Vous avez vu cette tenue-là? Donc, ɗum ɗo mi hollay on woni fii on yi'u. Ndaare ɗo. On yi'i ko ñande Moussa Moïse. Ko ñande Moussa Moïse noma. O addi rapport makko on. Anndi ɓe no sikkude. No woodi Guinéen ɓe wonɓe nder ton taw ɓe alaa hakkil. Ɓen miɗo jaɓi. Woɓɓe wa woɓɓe goo. Ɓen miɗo jaɓi feetere maɓɓe nden. Ñande Moussa Moïse noma, Mamadi Doumbouya ɓorni ɗum ɗo. Ɓe no sikkude ko ɗum waɗi meɗen jogiti depuis Mamadi Doumbouya ƴetti laamu haa hewti hannde, j'ai tous les images. Ko ɗum waɗi taw hanki si mi puusi on, min ni on si tawi ɗon feeti, yo Mamadi Doumbouya yaltu démentisa. Je m'adresse à lui. Je m'adresse pas à un citoyen. Donc ɓe sikkude non, awa ko penaale. Awa ɗo non Mamadi Doumbouya hanki ko ɗum waɗi si min ni, yon yaltu ndaaron ko feƴƴata kon. Ay non on waɗi faux conseil des ministres. Sikkugol on ɗaynay Guinéen ɓe ɓen e hoore beppale. Sikkon menen awa ko kine ɗen men yarita no woodi ɗayinteeɓe hodde ɗayintaake. Awa min miɗo ɗo fii anndugol mi hollete Mamadi Doumbouya kala ko feƴƴi ka nder palais ko ɗo waalata. Ko nder ɗo feƴƴata. Awa ko beppale. Ɗi image hannde ɗi ɓe yaltini ɗo ko fenaande fus. Alaa ka hikki, ko image tawɗi waɗi bientôt 3 mois. Kono ɓe anndi Guinéen ɓe ɓen kañum kala ko wowlana. E voilà. So yi hannde ɓe litude o contre aux réseaux sociaux. Ɓe faalaaka menen men haala. Parce qu'ils sont peur. Ils sont peur parce que ɓe anndi ko men yaltinta ko menen wanaa men télé. Ɓe waawataa men ɗaynude. Et aujourd'hui, Charles White a écrit un rapport contre moi pour me porter plainte. Mi haalane non Charles White ti man. Min hay ben ma Charles White waawataa lan arrêtude. Alpha Condé, en ce moment, il n'a pas pu m'arrêter. Il n'a pas pu arrêter Paikoun Saré. C'est un simple bandit qui s'appelle, comment on appelle, Charles Wright, qui va m'arrêter. Tu te crois la mensonge. Tu penses que la Guinée est reconnue, le gouvernement de la Guinée est reconnu au niveau international. Sa tawi ka ɓi ben ma, Charles White, tu hooli ka gorko. Tu es un homme, tu es sûr de toi. Appelle-moi au 78 142 62 28. Tu coupes un billet. Hara ko classe économique. Si mi yahata la Guinée, hara ko mi ɓi fatturu. Andalangoy. Min na ɓen ɓe hulɓinton ɗo naɓon 100 mètres walla naɓon maison centrale. Sa haali ka gorko. Tu es sûr de toi. Kan woni Charles White, procureur de la République. Tabarindo. Hi? Yaw kupa billet, adda ɗo ndaara si Paikoun Saré yahata. Min na Guinéen ɓe ɓen fof yo jooɗo habbo ko feƴƴata kon hakkunde men. Min ko min ɓuri ma feetude, ko min ɓuri ma raasade, min lan ɓuri hay FNDC. Kono annda woni, kono ko min haala ma Charles White, ko wonɗa ko wolde ɗon a beppu. Min fof sa waawanaa lan. Rien absolument. Hay Mamadi Doumbouya mo doganta o, min ni o fenay. Kono sikkuɗa, tu es qui pour dire que voilà, les insulteurs des réseaux sociaux, on va les tous rapatrier? Ko ben ma yaltini men la Guinée. Kana a feetay woni. Mi annda de ko huɓɓuɗa si tawi ko salaire ma on ɓeyda. Awa si ɗa feeti. Mi redressete, mi waɗa ma ka place ma. Mi haalani on goy, mi inni change. Hannde kadi sa ala hakkil a yanana ka ndaarugol lan haa feeta. Je t'avais dit, qui veut l'entendre? Je dis haut et fort, sa ala hakkil ta ndaaran haa feeta. J'avais dit, hein. Jooni piiji ɗi nano miijorɗon non nde wontiri. Donc, je vais montrer ces images qui est franc et clair. Min ni on conseil des ministres on ko beppale. Fausse penaale. Fenaande fus conseil des ministres waɗaali. Ay non ɓe faala waɗugol birdi birdi, wo ɓe faala fennugol Paykun Saare, ko onon fenata ndaare, min mi fenata. Min kala ko mi haali haray c'est clair. Partagez vidéo pour ne pas qu'ils vont signaler encore. Maintenant, on va venir vous montrer ces images de ce jour. O image ɗo mo yiɗon. Ndaare mo ɗo. Ndaaron ɗo tenue o moƴƴa. O yiɗo ko Moussa Moïse woni ɗo ka. O yii rapport mo Moussa Moïse jonni on Mamadi Doumbouya. Voilà, je vais montrer les images de qualité. Vous voyez, ces images étaient manipulées aujourd'hui, soi-disant, bien entendu, wo ko conseil des ministres on ni. E mi holla on ɗo non des images, voilà, ce jour. O yiɗi tenueji ɗo fof ko kaki foncé ka. C'était le même jour que ka Mamadi Doumbouya tippi. On jour ɗon o noddi commerçant maɓɓe ɓen, e hino piiji ɗin ɗo ko feƴƴi kon. C'est un conseil des ministres qui était passé? Non. Ɗo ko réunion waɗuno, Mamadi Doumbouya tippi ka salle d'attente. Naatuɓe ɓen ka nder palais fof no anndi ko premier salle d'attente on ni. Jooni non mi holla on hannde image ko ɓe wi kon kadi wo ko conseil des ministres. Vous avez vu ces images manipulées? Mandi teeɗi moƴƴa e. Vous avez vu les tenues? Mi holli on moƴƴa fii on faamu. Voilà, vous voyez ces tenues? Ndaare moƴƴa. Voilà. E hino ɗo tenueji ɗi. Ndaare non jooni jama wo ko conseil des ministres on ni, julɓe Allah, ɓi barkinaaɓe, o tenue ɗo, o tenue ɗo mo reenuɗon ɗo, o kaki foncé ɗo. Ndaare ɗo, o tenue ɗo, e o ɗo si tawi ko gootum, ayna on feetuɓe. He musiɓɓe, ndaare ɗo. Hakkunde mo, o yi o tenue ɗo, o yi mo ka. O yi tenue on wo ko conseil des ministres on hannde ni. Ndaare moƴƴa de, pourquoi je vous montre ces images? Ko fii on faamu ko be palais. Ko min ni Mamadi Doumbouya a reçu un bal sur ses genoux. Donc, on no ɓe yaltirta be palais yimɓe ɓen penaale, tawata kadi haray ɓe hersata fenugol. C'est ça qui me choque. Mi haalno non hanki. Min non awa min son tindike lan. Son tindike lan Lagine wona e hakkunde men. Ɗo na wi'ugol birdi birdi, ko terre à terre, ko image woni gollude. Jooni non onon ɗi image ɗo, ko honno yiiruɗon? Ndaare ɗo jama, ey. Wo hannde ko conseil des ministres on ni ka. Jooni non ɗo e ɓeynu ko mi falti fii image ɗin. Maintenant, on va aller sur leur page. Vous allez voir. Vous allez voir. Ɓe fuɗɗike tourno pese on kadi. Hikka kadi ɓe fuɗɗike waɗangol yimɓe ɓen penaale. Yo Mamadi Doumbouya yaltu. Yo yaltu jama on yiya. Ko ni men inni Alpha Condé n'existe pas. Ñande o ɓe yaltina image fenaande. Donc, c'est des images qui se correspondent même pas. C'est o dolokke ɗo jama. O dolokke ɗo e o kepi ɗo no nandi ka. Kono o kepi ɗo e o dolokke ɗo no nandi. Mamadi Doumbouya, yaltu on na jama ɓe hawri e ma lanna. C'est clair. Yaltu wiyaɓe ɓe beebinima. Voilà. Tu es en coma. Haalna ɗum jama o. Kono hay on faalaaka faamude, on faamay. Maintenant, je vais vous montrer des images très franches. Hay médiaji gogo jaɓaali wowlugol fii ɗum ɗo. Même certains médias n'ont pas accepté de poster le conseil des ministres d'aujourd'hui. Jooni non, et puis kadi hakkenna ko ɓe maapi, ministre ɓe wonɓe Labe, ɓe yi'a ɓen no Conakry. Ndaare tun ka, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yurbi vrai, vrai. Ministre ɓe wonɓe Labe, ɓe inna ɓen no Conakry. Mi hollay on ɗo jooni jooni, vous allez voir. Vous allez voir. Vous allez voir. Non, ɗo na affaire respect ni, ko information très claire ni. Awa, e hino ko ɓe wi ɗo o Mamadi Doumbouya no tippaade ka palais. O fii conseil des ministres. E hino mo ɗo. Donc, on yi o tenue ɗo, déjà c'est clair pour vous. Vous allez voir encore le deuxième image. Ndaare ɗi tenueji ɗo ɗiɗi si ko gootum. Ay ɗo na min haali, ɗo on yiyana e hoore mo woni. Ɗi tenueji ɗo ɗiɗi ko gootum. Kaki, kaki blanc e kaki marron. Ɗum ko gootum. Ɓe no sikkude yimɓe ɓen ko feetuɓe quoi. Ɓe no, et puis kadi ɓe haɓɓito ko menen ɓe fennata. Ɗon waawi ɗum. Awa ko be palais Mamadi Doumbouya woni. Ko min wi, ñande ɓe yawno mo atakugol, ɓe wanno mo baaluwal. Kadi kala wiiɗo Mamadi Doumbouya no e ambassade France, min ni o fenay. Ko be palais fus. Ko yimɓe ɓe annda information, wonɓe tu anndi ɗo kadi, je vais vous dire, hein. Il y a beaucoup de personnes soi-disant blogueurs là, qui n'ont aucune information. Ko si Paykun Saare waɗi vidéo a gayni, ɓe ara ɓe heɗito ɗo, ɓe suɓa ɗo, ɓe suuta, ɓe naɓa ɓe waɗa ka page maɓɓe fii yo ɓe heɗite. Hara ɓe anndi ko penaale, ɓe alaa information fus. Ko kala ko mi haali ɗo, ɓe ara ɓe ndaara ɓe tawa ko ɗum woni goonga, kamɓe ara ɗo kadi kamɓe kadi ɓe na ɓe ekkitaade. Min non ko mi bemmo mawɗo, mi haalnino on ko neeɓi na en gootum, parce que wonaa golle gootum woni ko jokkuɗen. Dans ce sens, be palais ko Alla meƴƴi kon e maɓɓe, laaɓanay ɓe poy ɗo, pos. Haray jama, ko yo laɓan on poy hannde Konakiri. Konakiri ɓe maapi fii an. Awa jama, ndaare ɗo, hey. Woy ndi jooɗi ka conseil des ministres. Ndaare, aha. Awa ndaare o montor ɗo nani, ko ɗo no waawoton faamude. On yo montor ɗo ka. On anndi piiji ɗin ko yo ndaarir alhaali. Ɓe wi'i, e ko yaa faamu ko honto fewnda, si no yewteede. O yi'i o montor ɗo. Awa ndaare ɗo kadi si ko même montor o watti nani. Ndaaron ɗo moƴƴa. O yi'i o montor ɗon ka. Voilà. Ndaare si tawi ɗi montorji ɗo ɗiɗi ko gootum. Ndaare ɗo e jama, regardez. Est-ce que ɗi montorji ɗiɗi ɗo no nandi? On anndi fii honɗum mi jonniri on des images différents? Parce que onon on yahay ndaaron photo postaaɗo. On ndaara taw ko honɗum photo on wi'i. Ko honɗum taw waɗi haa mi holli on taw ɗi montorji ɗo ɗiɗi. Ko fii on faamu ko beppale. Fus. Awa ɗo non, ɗo laaɓanay on boy. Ɗo Mamadi Doumbouya me fait rire. Il me fait rire. Tellement rire. Himo yurmude lan ni, billahi wallahi tallahi. Parce que ko woni kon feƴƴude, hay kanko Mamadi Doumbouya, il n'est pas au courant. Ko ɗum taw woni yurmugol. O ine, ndaare ɗo. Ndaare ɗi montorji ɗo ɗiɗi, on yii. Oo ɗo ko montre e diesel. O yii ko marque diesel ni o watti ɗo. Maintenant, le deuxième montre que je vais vous montrer, vous allez voir ici. Vous allez voir sur cette image, ko tawata, ko ma faamon ko honto fewnda. Ɓe no jooɗi tun no waɗana yimɓe ɓen birdi birdire. Voilà. Aha! Ndaare o montre ɗo, o hino montre o, ndaare o ɗo. Hay couleur montre o na gootun taw. Les deux couleurs de montre, c'est pas même chose. Oɗo ko montre Rolex. Ndaare moƴƴa. Oɗo ko montre Rolex ni. Jonno ɓe yawo ko ɗum ɗo woni ka conseil des ministres hannde. Sina hara ɓe ɓortumo, ɓe wattimo entre ka o tippoto ɗon e ka hewti ɗon. Ko ɗum waɗi? Min ni yo ndaaru moƴƴa. Anndon ko honɗum fewndi e ko honɗum wona. C'est clair, ko ɗum waɗi si mi holli on taw preuve ji, min o image ɗin ko be pale. Min ñande kala mi wowli haala ɓe démenti sika ɓe tawa e marsata. Même les deux montres, c'est pas de même marque, ni de même couleur. Na marque gooto, wana couleur gooto. Ko ɗum holli taw ko fenaande fus conseil des ministres waɗaali. Jooni non e nder Labe taw, en artay non anndintongol taw ɗen weltani mawɓe Labe ɓen. Moƴƴa muraadu moƴƴuru. Ko piiji wonɗi clair, wo conseil des ministres on hannde ko Labe o waɗi. Wo ko e nder Labe conseil des ministres on waɗi. Jama mawɓe Labe ɓen fof no salmina. Waɗaaɓe barki, ɓiɓɓe waliyu, ɓi barkinaaɓe. Yimɓe wonuɓe dimooɓe. Fii on waɗi si mi yewti ɗum. Ɓe mawɓe joɗɗinaaɓe ɗo, ndaare hannde e nder population Labe on fof ko ɓe ɗo nooti. E hino. On yi joɗɗinaaɓe ɓen ɗo, e hino ministre ɓe fenaande ɓen. Vous voyez? Vous voyez, oɗo ko ministre des Affaires étrangères on ni, hiɓe ŋalɗi. Je vais dire ici, le chef de quartier de Labé. Mi nani Mori Konde no wowla ka téléphone mum, ko ma ɓe itta chef de quartier Labé on. Awa, y a pas de problème. Na chef de quartier Labé on sali yimɓe ɓen yalta. No ɗo taw jaabo yennooɓe ɓe pay kun sare. He, si goɗɗo yenniima, a ɓur mo. Si goɗɗo ndaari ma tawi ko yo yenne, anndu hiɗa ɓuri mo ɗi fap. So yande kadi piiji goo ton mi naatta, min ay yennooɓe lan jaabotaako. Min ɓe yennooɓe lan fof walla détesteɓe lan. Miɗo ɓuri ɓe ɗi fap. Ɗi fop majji. Ɗi fop majji. Mawɓe Labe. E chef de quartier on Labe. Chef quartier on Labe, si ɓe faala yo ɓe itte. Ta ɓe acce ɗon, yo ɓe itte few. Sa woni ɗon haray ka huɗaaɗo. Yo ɓe itte na, Mori Konde, je t'avais dit, Fouta est commandé. Fouta, c'est une république. Tu pensais que c'est quoi? Jooni non jama, e nder Labe, hay gooto yaltaali habbiiɓe. Ɗum ɗon non o message ɗon lan welti, lan kellani ɓe. Voilà, hara tawata ko ɓee ɗoo mawɓe wata nootaade ministre ɓe ɓen fof. E hino ɗo, e hino mawɓe nooti ɓen ton. Donc, onon ɗo kadi on hettay ko waɗɗon kon. Fus. Jooni non mi ara taw mi annditinno on. Mamadi Doumbouya, o waawataa yaade e ambassade France aduna. Si tawi Mamadi Doumbouya maayay, haray mo wakkili yaltirgol ka geeci, o yaha Sierra Leone. Kono o yahataa e nder ambassade France, anndi taggeendi ɓaare. C'est moi qui le dis. Et maintenant, je vais vous donner des preuves. Mi haalani on ɓeyngu makko ko Libanais, wonaa vrai Français. Il y a des Français de la France, il y a des Libanais de France. Ɓeyngu Mamadi Doumbouya ko girafejo, na Française. Haa hannde o yi Françaisejo no mari nden darnde, yahay ndaaro Marie Le Pen. Haa hannde o yi Françaisejo no mari darnde Ko ndun liwndu mari kon. Ko be pale. Kala innuɗo ma Mamadi Doumbouya ɓeyngu makko ko français jo, wi'u Paykun Sari, wi'u o fenay. Et j'ai des preuves. J'ai des preuves. Et je vous rappelle, Mamadi Doumbouya a sacrifié sa fille pour le pouvoir. Jiwun makko kun yi'oton kun ɗon, o sacrifié kun ngoy fii laamu ngun, kono aray yaltugol ɗin dossier ji fof aray. Hee, jamaa, on anndaa piiji no woodi, min ni on. Piiji no yaltude, si ɗi yalti, ko ɗum waɗi si mi haalno min ni Mamadi Doumbouya ko mayde nden ittata mo ka laamu ɗon. Sikkuɗon ko sama kala. Je l'avais dit à Cap Vert. Awa kun jiwun makko kun yi'oton ɗon ko muku yekewun non. Kono o waawataa anndude ɗum. Demandez pourquoi haa hannde o yi'aali jiwun kun, ka tawata ɓe taaranaaki walla ɓe naadi kun e tiggaare. Kere Mamadi Julɗo ko musulman, hino ton piiji tawayɗi ñande ɗi yalti wo. Hay kanko Mamadi Doumbouya o waltaako ka palais. Nde ñande o autorisé ɓe waɗan baaluwal ka hoore. Billahi wallahi tallahi, parce que ko mi woni kon haalde ɗo ko ko mi anndi, ko ko laaɓi pos. Et puis goreeɓe Mamadi Doumbouya ɓurɓe ɓen ko sacrifié ɓe ɓiɓɓe mum fii jawle. Meɗen anndi non ko men woni kon haalude. Ñande non ɓe ñeƴƴi, ɓe wi, Paykun Saare naadindira e ɓe vrai vrai. Mi sorkay ɓe kadi ñama ko tata gooto susta ŋeƴƴude. Si goɗɗo kadi ŋeƴƴi, ŋeƴƴi ko fotata wa gabbu njarra, ko autre verso, ko pire raison. Mi naɓanta ma, sa ŋeƴƴi tun hara waɗi, he! A yiyay ko feƴƴata kon directement. Directement. Mamadi Doumbouya sacrifie ɓiɗɗo makko on jiwo mo yiyayno ɗon ɗon ka télé. Ko min non haali. Kadi ara yaltugol. C'est clair, hein? C'est clair et net. Koko laaɓi pos, ko source laaɓuɗo kadi pos. Na ko tuuni. Jooni non jamaa, hara en weltanike konu ngu, partage ɓe o vidéo ɓen, anndu ɓe wala, non, si ɗa faala détesta yaron ka. Anndi min ko welimmi, ko hay tawo ɓen no déteste Paykun Saare, hara c'est-à-dire c'est des personnes codées, c'est des personnes codées. Ɓen tigi e hoore mum, hara hiɓe ndaara ga, an non si téléphone codike ka, hay waɗɗa puce orange ƴettata. Ɓen kadi hara no ndaara ga no haɓɓiti démenti si ay Paykun Saare marsata. Min, mi alaa affaire e mon. Min affaire an on ko on mo jagganɗo e hoore penaale. Ko ono wolla yurmude. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, en ndaari en tawi o conseil des ministres feƴƴuɗo ɗo, ko conseil ministre fenaandejo. Awa jama, mi holla on ɗo ko Sarlu Wayti wi kon. Sarlu Wayti wi, menace les insulteurs sur les réseaux sociaux. Je ferai bientôt rentrer plusieurs personnes. On anndi jama, si min ni on Paykun Saare no mari valeur, sikkon ko sama kala. Si min ni on Paykun Saare, hay procureur jo no huli mo, hay lanɗo leydi, min, ko Allah waɗi kon e anno tiiɗi ɓe. Et puis Allah ko walloowo. Mi haalani on déjà, woy ɓe addi yimɓe ko ɗaɓɓita men Sénégal, natta men la Guinée. Et y a des preuves, awa Sarlu Wayti min ni a fenay, tu es menteur. Tu es un démagogue. Et moi, Paykun Saare, tu peux rien contre moi. Wallahi, billahi, tallahi. Sarlu Wayti ko min haalan ma. Vous avez vu, l'autre jour, Azi le King était menacé. Il était poursuivi à Dakar. Tout le monde a vu. Min mi hollay on image si mi hoti kan. Ko tawata ɓe Alpha Condé imminno, koñi oto an on directement. Mais je n'ai jamais dit ça. Ɓe koñi oto an on, billahi, wallahi, tallahi. Ils ont tapé le L de ma voiture. Tout le monde sait. À Dakar, ici, plusieurs personnes étaient inquiets. Il y a plusieurs qui ont dit non, voilà, Paykun Saare, tu devais dire, c'est ça, min mi haalata. Et il y a des jeunes à Dakar qui peuvent être témoins. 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 Donc, ce soir, je vais vous dire, rien ne peut m'intimider ni m'effrayer. Hay fus alaa ko hulɓinta lan walla intimidanmi. Jooni, si Mamadi Doumbouya wanno conseil des ministres, yaltay jooni. Yaltay jooni, jama wiya ka RTG ka. Fenaande alaa nder to, min on ko be pale. Donc, dans ce sens, vous savez, tous les jours, comme je suis pas à la maison, comme je suis pas chez moi, je vais vous dire, on va faire 1 heure de temps de live. Partout là où je suis, s'il y a les réseaux. Donc, ɓe yennooɓe lan fof ko ben mum e neene mum woni yennude. Min haalan ma, mi tawi pas. Chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗen artude ko woni ko feƴƴude ka leydi men. O conseil des ministres mo feƴƴuɗo ɗo hannde en anndi ko penaale fus. Haray non wiyane lan Sarlu Wayti, min ni o fenay, o beppu. Min on ɗo, min on a wata lan aretude. Si ɗa faala, si tawi ko kam maɗɗiɗa, mi anndinte taw na on gouvernement national ni international. Mi annda non honto rewata haa min darnami. Sarlu Wayti, sa darna lan haray na a ɓi ben ma e neene ma. Hi, c'est moi qui le dis. Sa darna lan naɓuɗa la maison centrale, haray na a ɓi ben ma. Billahi wallahi tallahi. Si metti ma, janngo porte nan plainte mi yiya. Si tu es homme, si tu es sûr que c'est toi le procureur de la République, ta weetude, ta waɗu 24 heures a arata Allah. Hara na yimɓe ɓe mi hersayno. Et puis je vais t'insulter en français direct. Mais comme je suis bien éduqué, je n'insulte pas. Mais ka ɓi bandiru quoi, ka ɓi délinquant, tu es clochard quoi. Automatiquement, c'est comme ça je vais te qualifier. Tu es un simple délinquant. Un faux procureur, ande, ɗum no mettama. He, Charles White. Mo mi okkorayno dekka. Ɓi, he, ɓe wiyeteeɓe Augustin Bilavogi. Ɓe ko reeneteeɓe ni. Si ari haa goɗɗo wi ko Right wiyetee. Ɗum no metti aduna. So a yi ƴakkooru no woola fii luwa. Na non an waɗi. Ko neene Ummu Hawa waɗi men ɗum fop. Ɓi bandiru. He? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Et puis men jiiɓay mo ne ndi leydi. Kono si mi maayaali, Pullo laamoto Lagine. Men waɗa ko men faala, men huuwa ko men faala, men waɗira no men faalira. Si ɗum waɗaali, Lagine fof sooɗoto mi yara. Billahi wallahi tallahi. O gere ɗo so fokkitay 100 ans, si na mi maayu en geray mo. Hakkunde an e Allah. He, Charles White an non a gaynaali. Mi meeɗa kambande goɗɗo o hisa. Charles White laaɓante pos. Enen ɗiɗo. Enen non ɗiɗo ɗo. Hay population o wonta hakkunde men. Billahi wallahi tallahi. Si ka gorko min ni si ɗa hooli hoore ma. Kupanan biye mi waɗa face en face Lagine si tawi ka ɓi ben ma. Hara ɗa hooli ka woni procureur o. Min goy mi suuɗaaki. Dans la semaine, je vais rentrer à Dakar. Et puis min kam mi woni o ko publiquement mi hollira. Et puis je suis même pas 30 kilos de la Guinée. Si ka ɓi ben ma nodda inna mi yaw mi yaha ka bureau ma mi konkane. Min na ka woni Charles White. Hin ka ɓi ben ma ka woni procureur windu, windu, windu kaydiri. Wiya are ti Paykun Saare ndara ko feƴƴata kon. Anday Paykun Saare wana Usumani Gawal. Anday Paykun Saare wana Sellu Dalen. Min kala ɓi huɗaaɗo sikkuɗo reway nokku gawul ɓinala on tigi beppu. Fenaande fus, tappale. Mi anndintinna on ko woɓɓe accata ka Allah. Menen ka aduna ɗo regilten. Tawa en Allah hara ko dossier laaɓuno mo kala e men jogiti. So wi ko on keeferooɓe, ko on ɓii huɗaaɓe, on tawi ko min ɓuri on. Hakkunde Allah. Si lan accana on ta Allah accan. Ñande kala mi rekili face au combat ɗo, Allah maayi nde ñande directement. Ɗum ko tous les jours. Alaa kadi waɗoowo birdi birdira ɗum ronka marsude. Bien entendu, Sergine no woodi hulɓinteeɓe, no woodi ɓe hulɓintaake. Min mi rekiltaa goy. Min hay fus alaa ko sanzatammi. Combat on ko noble. Kala detestuɗo ko haaju mum. Hakkunde Allah. Si ɗum gasi, musiɓɓe an wonɓe landaarude. O Mamadi Doumbouya no suuɗi e ambassade de France. Nane penaale. Ko honɗum Mamadi Doumbouya mari kilo? On anta ko honɗum Mamadi Doumbouya waɗayno France? Mamadi Doumbouya était rapatrié. Mamadi Doumbouya n'a jamais voyagé sur Air France. Mamadi Doumbouya so yahayno leyɗe Porto hannde on o yarayno ko Air Mauritanie o yarayno. J'ai des sources, hein. Air Mauritanie Airline. Mamadi Doumbouya susta jawda Air France. Et puis so yahay Europe, o yahata direct France, il était narcotrafiquant. Mamadi Doumbouya était rapatrié. O wonaali ka unité français, il était un légère français. Mamadi Doumbouya n'est pas un Français. Mamadi Doumbouya n'a pas son passeport français. Kono yimɓe ɓe woni faamaali, tu peux avoir la nationalité dans un pays, mais quand tu respectes les lois, dès que tu es hors des lois, l'État va récupérer le passeport de la personne. Alpha Condé avait un passeport français, mais le moment qu'il était opposé avec la France, on a récupéré catégoriquement son passeport. Le président burkinabé, que je vais dire ici en direct, Blaise Compaoré, il avait un passeport français, mais le moment qu'il était opposé à la France, on a récupéré son passeport. Il était en Maroc. Il avait félicité son excellence président Alassane Ouattara, soi-disant vraiment, je suis très content, tu m'as accueilli bien à Côte d'Ivoire. Il y a des preuves. Il y a plusieurs cadres guinéens qui ont des nationalités américaines, qui ont des passeports américains, comme Kassory Fofana, comme, comment dire, comme Damaro, plusieurs comme Damantan Albert Camara, ils ont des passeports américains. Mais aujourd'hui, ça ne veut rien dire. Ça ne veut rien dire. Donc, Sékou Touré avait dit un jour, les Guinéens qui vivent en France, qui ont des nationalités françaises, ils ne sont pas français, ils sont guinéens. C'est Sékou Touré qui avait dit ça dans une vidéoconférence. Donc c'était clair, hein? Awa yimɓe ɓen ko woni kon feetinkinaade hoccugol ɗo birdi birdire anndude nde wona goonga e beppale mum. Furkane ko beppale woni ko jokkuɗon. Kono non woni goonga kan. Mamadi Doumbouya wata suuɗaade ambassade France andi taggendi bare. Je vais vous dire pourquoi. Avant de passer sur un autre schéma, Mamadi Doumbouya peut pas être dans une ambassade de la France. Donc, ko woni goonga kan, Mamadi Doumbouya a soutenu Mali, les Maliens. Comment Mamadi Doumbouya peut se cacher dans une ambassade de la France? Comment cela? Comment cela? Honno ɗum wata wonirde? Mamadi Doumbouya a pris 4 millions de litres essence et gasoil a offert les Maliens. Maintenant, ɗon anndi ko woni feƴƴude entre Mali e France. On yaha suuɗo ko ambassade France ko beppale. Kala haala ɗon ɗum on tigi fenay. Mamadi Doumbouya o hendike baaluwal mokka nder bunker Sékou Touré a ñande kadi o yalti ɗo ko fotata en un clin d'œil mi yalta e mi haalana on. Directement, ça c'est sans démagogie. Je suis pas contre personne, mais chercher de vraies informations pour mettre au rail. Si ɗum gasi, arten Dingirawi. Hande jama, ko ma jama on manifesto. No woodi ko hunduko darnata. Dingirawi ko e nder Fuuta jeyaa. Dingirawi ko Fulɓe ɓuri ɗuuɗude fayda. Kala ka Pullo woni, na fii ɗa Haute Guinée walla Basse Guinée walla Moyenne Guinée walla Guinée Forestier, ya anndu ka a warirteeɗo wa gerto kun. Dingirawi Saare e yettaaɓe Taale, Saale, Faal. Saare waɗaande barki. Saare tawnde ko puissant. Dingirawi. Dingirawi, aujourd'hui, vous savez pourquoi je le dis? Les Maninka qui rigolent, le moment qu'un peut les tuer, on hettay. La Guinée, min ni o la Guinée wona famille. Mi neeɓi haalde ɗum kono, hiɗon ƴettan mi ethno. Dingirawi, aujourd'hui, vous avez une personne qui était tuée. Un jeune. Mais waɗaali hay yontere, depuis Pullo Fuuta on wara, Ceerno Mammadu. Ɗo kadi miɗo habbi ko Charles White wolta kon fii hanki. Ɓe warno goɗɗo Conakry, hande haɗi ɓe wara Dingirawi. Honto justice on? Honto goonga kan? On anndi, Maninka ko ma faama solution on ko Cellou Dalein. So on faamaali ɗum, ɓe aray wargol on. C'est clair, hein? Suuɗaaki. Hara hande ɓe waɗi paykun Dingirawi, metti en moƴƴa. Moƴƴa non. Kono Dingirawi, mi weltanike on sabuna mi yi'i golle mon ɗen jama. Dingirawi ɓe waɗi golle labaaɗe. Jama, c'est clair et net. Dingirawi wanaa samakala, he, ko Pullo Fuuta woni neɗɗo bonnanteeɗo acca ka Alla. Ayo non ko non Alla waɗiri on ɗon hooli Alla ɓuri Arabu. Sa yi Maamu, cuuɗi no liɓee, jam waalo tallo, o jeunesse Maamun ko ɓakke, surtout wonɓe nder ton ɓen. Billahi wallahi tallahi, ndaare Dingirawi. Dingirawi, hande ɓe wi'i ko mayde nden, ma saare nden huɓɓa. Dingirawi, ko ɗum ɓe waɗi le? Ko ɗum ɓe waɗi. Ɓe wi'i saare nden huɓɓa, ma Dingirawi lance. Kono koko ɓe woli kon waɗi, he. Ka préfet on ɓe naadindirno ton de, vrai, vrai. Kaydiiji fof lanca, ndaare. Ɓe sunni fop. Ɓe sunni fop. E hino jama. E hino. On yi'ay janngo, janngo si suudu liɓete Dingirawi. Haray ɗen weltaniiɓe, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude lan o saa'i ɗo. Telen Dingirawi pagay ala. Pagay ala nder ton. Ko Pullo Fuuta woni accude ka Alla. Ay enen kala ko waɗa, anndi naafigiyaagal moƴƴa. Na Alla yiɗaa naafigiiru. Sa woni neɗɗo naafigi, Alla yiɗaa ma. Ko honno hannde tawata Dingirawi yahay sunna ɗum ɗo fof Maamun ronka. Maamun ronka taƴude hay pongu. Maamun suuɗi liɓe magasinji lance. Jam waalo tallo waawa sina goɗɗum waɗi. Waawa sina goɗɗum waɗi. Deƴƴa ok. Donc, Dingirawi fait partie de Fouta, bien sûr. Kono ɓe wattino ton wasi ko kaka maɓɓe ton jeya. A musiɓɓe wonɓe Dingirawi, franchement, j'ai votre soutien. Wallay, billay, tallay, fewndo ɗo ni si Dingirawi landike ballal, woni kala ko waawɗen en wallay ɓe. Woni ko no ɓuri mettude, Fulɓe ɓen wi'i, mo lootaniima ɓaawo ngol lootan hoore ma reedu ndun. He, koko laaɓi pos. Koko laaɓi pos, Pullo Fuuta woni ko yewti kan haala. Nde ñande mi yii maccuɗo layfuujo no yalta ɗo. Haray meɗen tori Fuuta Tooro e Fuuta Jalon. Haray magasinji amen fof no lanca Maamu, meɗen tori fii sabilillahi. Ɗum no metti. A peppeeri. Sayi, he, Pullo Fuuta en tant que taƴaali pont Maamu. En tant que on immaaki jemma gooto. Naadindiron préfet commissaire ji ɗi, walla on ɓuttinta. C'est le début de commencement. Awa non mi anndintinna on wonɗo arde ƴettugol laamu ngun on no hakka ɓuri Mamadi Doumbouya. Tore Alla, Alla ta on ƴettu laamu ngun de. Si on ƴetti laamu ngun, hee, on no ɓuri Seeku Tuure. On no ɓuri Seeku Tuure hakkeede. On mo ɓe wiyata Kulibali, ko on ɓuri feetude. Hay o wiyeteeɗo Idi Amin, nayi ɓe gootun. Anndi fewndo ɗon Idi Amin on, anndi on to woni? Parce que y a des gens qui ne connaissent pas. Idi Amin fewndo ɗo ni, kanko e ministre de la sécurité on, hiɓe ka ɓe wiyata ton Kubiya. Fewndo ɗo ni, y a plusieurs ministres. Même le premier ministre, himo diwna hanki. Ka o yahi hiwrondirgol e armée o. Comment on appelle? E Alabe. Himo wowla, himo falja, parce que mo andi ko état hombo o acci Mamadi Doumbouya. Tellement que ko maapi. Foppu no reeni. Donc, dans ce sens, je vous rappelle, o wi'eteeɗo Idi Amin mo Kubiya. Mi yaltina image ɗin janngo kadi, mi holla on yiiron gite mon ɗen. C'est clair. Donc, ko hombo woni kuwafude la Guinée? Hombo woni darnude yimɓe ɓen la Guinée? Hombo woni nangude yimɓe ɓen la Guinée? Hombo woni arrêtude militaire ɓe ɓen arbitrairement? Qui coiffe la Guinée? C'est très simple. Il s'appelle tout simplement Koulibaly. C'est un bandit très arrosé, très avancé aussi. Donc, mi haalna on ko neɗɗo kadi tawɗo on no ɓuri Mamadi Doumbouya hakke deɗi fof. Ko toriɗen non Allah. Ta ɓe lappuɗo Mamadi Doumbouya, parce que fenɗo mo waali on ƴetta laamu ngu. Si on ƴetti laamu ngu, si ɗon faala mo ɓe yalton. Billahi wallahi tallahi, ko feetuɗo ɓuri Mamadi Doumbouya. Je l'avais dit et je le répète aujourd'hui encore. Koulibaly est très fort. Très fort, s'il vous plaît. C'est pas grave, là c'est bon. Ah, kono woni gardiiɓe am ɓen ne? Ah, no waɗi bolle? Ah, ok, min mi wulata mboddi. Min tigi miɗo mari mboddi anndi. Menen ko bolle men wondi e mum. Donc, dans ce sens, min kala ko Allah tagi kon acciti ka aduna ɗo mi hulaali. Woni mboddi, woni kullum, woni kala ko woni. Min mi hulaali. Ko mi hulata o ko ngayu. Donc, dans ce sens, Koulibaly, il est dangereux plus que Mamadi Doumbouya. Donc, si on no ƴetti laamu ngun, haray c'est très grave. Ko minnata on ɗo, ko on toro Allah, ko satti wo, ko satti. Allah ta on ɗon laamo leydi ndi. Fewndo ɗo non, ko kanko woni arrêtude militaire ɓe arbitrairement, kanko woni arrêtude, comment on appelle, sooriiɓe, parce que ɗon anndi fewndo ɗo un ancien garde de Lansana Conté qui était arrêté à la mosquée. Donc, je l'avais mis alerte. Et un capitaine, qui était un capitaine, un garde rapproché de Lansana Conté, tawowo on kadi hari no hula moƴƴa non, on ɗon kadi hanki ɓe arrêtuno mo, foppu no anndi, mi haalanno on fii muɗum. On ɗon non, on ɗon mo ɓe arrêti ɗon, ko yo jama on anndu ko piiji tawɗi, ko wonɗi grave. Ɓe arrêtude ɓe arbitrairement, ko fii on faamu, c'est clair. Très clair. Hop, hop, hop. Ils sont en train de signaler la vidéo, c'est voilà pourquoi ça ne marche pas. On yi, ɓe signalude vidéo ji ɗin pour que ça ne marche pas. Et je vous rappelle, vous voyez, c'était stoppé. C'était stoppé. Donc, ils ont signalé la vidéo, ce que vous tentez. C'est pour cela que je vous dis aujourd'hui maintenant, quand vous rentrez dans mes vidéos, vous les partagez. Partagez les vidéos au maximum. L'État a recruté des gens pour signaler la vidéo. Donc, vous voyez, la vidéo était arrêtée plus que 3 minutes. Plus que 3 minutes. Vidéo no darna. Donc, je suis pas à la maison. Il y a des matériels qui nous manquent. Il y a des matériels qui nous attaquent déjà. Vous voyez, c'est pour cela l'État a recruté des gens pour nous signaler. Chers Guinéens, chers compatriotes, vous devez comprendre aujourd'hui, l'État est là pour vous mentir. Pour vous mentir. Donc, holli on hannde, Mamadi Doumbouya, Conseil des ministres makko on, laataaki ko be palais. E télé Labe, o yi ko feƴƴi ton kon. Tawaaɓe ɗum ɓen fop, yawɓe akkey ɓen fop, ta Allah hokku ɓe baraaji, Allah defu ɓe tana. Ko watti e muɗum, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo, c'est quelque chose qui est très clair, très clair. Ko woni kon feƴƴude min ni on, o wi'eteeɗo Koulibaly, himo hakka ɓuri Mamadi Doumbouya. Donc, toroɗen Allah, Allah toon ɗo ƴettu laamu ngun. Haray telen ka Conseil des ministres, o yi ko feƴƴi kon, ko fenaande, fus. E hannde kadi en weltoto, en waawi fermude sekko Ousmane Gaoual. Ɗum noon kadi koko laaɓi pos. Koko laaɓi pos. Koko laaɓi pos. Ousmane Gaoual en waawi fermude sekko makko kon. Awa hannde noon, hiɗen habbi rapport ko ɓe jonnata fii Conseil des ministres kon. Laaɓana on, anndon ko honɗum woni goonga, honɗum woni fenaande. Conseil des ministres feƴƴo on hannde, laaɓana on poy, parce que je vous montre différentes images. Maintenant, il veut tout faire pour justifier cela. Donc, haray jama wonirɓe Mamou, ko mi toroto on, ko wakkilagol, wona déterminé. So on accii hannde kadi ɓe ari ɓe liɓi ɗon cuuɗi mon ɗin. Oyi ko feƴƴi kon Dingirawi hannde ka. Vous avez vu ce qui s'est passé à Dingirawi. Jooni non honto luwa on jama? Ɓe wari paykun goo Conakry. Ɗun ɗon gasi. Ɓe wari paykun goo Conakry, ɗun ɗon gasi. Hannde kadi ɓe wari goɗɗo Dingirawi. Laamu Mamadi Doumbouya ngu wari ɗiɗo tawo. Ɗiɗo, musiɓɓe. Ɗiɗo. On anndi ko Mamadi Doumbouya wonnoo warude yimɓe ɓen ka l'Axe. C'est clair. Ko Mamadi Doumbouya wonnoo en warde ka l'Axe. Ko Mamadi Doumbouya wonnoo en warude ka l'Axe. Ko homɓe wonnoo Maxi, ko yimɓe ɓe o wondunoo. Mi haalani on depuis en 2018, Mamadi Doumbouya est installé pour prendre le pouvoir par la force. Donc, laaɓani on hannde, ko kanko wonnoo warde yimɓe ɓen ka l'Axe. Miijitee Dingirawi. Feƴƴa Dabola, yaha Bisigiri ma, selira ka junngo ma nano, si hewta Dingirawi. Ɓe yaha haa ton, sabu ɓen sukaaɓe wowli ko faalaa kon. Ɓe tewo pas, ɓe fella ɗon paykun, ɓe wara kun. Hay warɗo on goɗɗo Conakry, on ɗon nanngaaka tawo ñaawa. Kono no yiiruɗon ɗum? Nana no woɓɓe nayi na, "Vive Mamadi Doumbouya," ko on démagogue. Ko on yimɓe fenandeeɓe fek. Ko ɗum Guinée, no woodi ɓe yiɗaa Guinéenɓe ɓen. No woodi ɓe yiɗaa réalité Guinéenɓe ɓen. No woodi ɓe yiɗaa Guinéenɓe ɓen viva dans la vérité. Mamadi Doumbouya, depuis o laami, ko non waɗi, o wari taw ɗiɗo. Ɗiɗo. E jama. Il a tué deux personnes. Deux personnes. Deux personnes. E hoore fenaande. E hoore fek. E hoore birdi birdi. O wari ɓen ɗon. Jooni non, hiɗen habbii kadi ko ɓe hekkata kon fii Dingirawi. Hiɗen habbii. Parce que hannde, ko la Guinée fop doit immaade hawtita avant que ça soit trop tard. On faami? Fii ta Mamadi Doumbouya e état mun on détruisé. Malgré il a reçu un balle. Ils sont en train d'arrêter plusieurs personnes dans l'armée guinéenne. Homɓe woni ɓe arrêtude? Fow no anndi ko wi'eteeɗo Coulibaly, chef d'état-major de l'armée. Chef d'état-major de l'armée. Hannde kanko woni dirigeude. Ko kanko woni jonnude ordre. Ko kanko jonni ordre yo oya raɗe ɗon. Vous voyez? Ko kanko jonni ordre yo Ali arrêté. E hoore fenaande. Kanko Coulibaly. Hannde non, Maninka, Soso, Forestier, Fulɓe ɓen kanka ka leeso woni. On faamine? Fulɓe ɓen ka leeso woni. Donc, si ɗen faala, jonnindiren juuɗe. Sen faalaaka, jooɗoɗen yi'en ko feƴƴata kon. Kun paykun waraa kun Dingirawi yurmi lan moƴƴa, satti e an. Billahi wallahi tallahi. Ça me fait mal dans mon cœur. Parce que je vois qu'il était tué tout simplement parce que peut-être il est peul. Mais ça va sortir. Haray musiɓɓe am wonɓe landarde tout simplement, ko mi anndintinta on, CNRD on no recruti yimɓe fii attaquegol o page ɗo. Ɓe rewa rewteeɓe fof, parce que ɓe anndi min ɓe waawataa lan darnude. Ɓe waawataa lan ombude hunduko. Mais ko mi anndintinta ɓe tun kadi, min ko pageji nayi mi jogitii. Si oɗo waɗi pan, waɗi ket ket, mi accitay mo mi jogoyo goɗɗo goo. Min he, depuis temps Alpha Condé lan prépari, parce que lan annduno aray. Haray musiɓɓe am wonɓe lan ndarude, Paykun Saare anndintinna on tout le temps d'être forte, très forte. Ko fokkiti kon la Guinée siwa lannude. Parce que mi haaluno ɗum atto hewtude hannde, min ni, y a un coup d'État qui se prépare. On suma ɓe inni la wo min fus mi annda. Wo hay huunde mi annda. Awa hannde, ah, paykun kun, j'ai ses photos, voilà, ici. Mais si mi itti ɗon waata yi'ugol. Paykun wara kun kun Dingirawi. Je vais vous montrer, j'ai vu ces photos. Donc, on en félicite d'abord. E hino ko feƴƴi kon taw Dingirawi hannde. Je vais vous montrer pour que vous puissiez voir. On yii ko feƴƴi kon Dingirawi. On yii ɓe sunni. Voilà. Hanki kadi Telen Koloma sukaaɓe ɓen yaltuno jemma. Vers 23 heures, Telen Koloma. Sukaaɓe ɓen yaltuno ka hoore laawol, image ɗin kay no woodi, kono ko ɗum waɗi, hey, biti oy koye Fuuta e woyi. On faami? E mi anndintinna on sukaaɓe ɓen yaltuno Telen Koloma hanki. E tawi courant alaa, 23 heures à 1 heure. Tawi oto feƴƴataa ka route de Prince. Fop no anndi koko la poste. Jooni non ɗum ɗo ko weltagol. Sukaaɓe ɓen suusi Mamadi Doumbouya. E tawata Paykun Saare tawno e participugol hollugol Mamadi Doumbouya ko beppeeri. Hakkunde Allah. Mi welti. tawata nde mi holli Gineeɓe ɓen fof ɗon waawi yaltude waɗon ko faalɗon ka hoore laawol. Yalta fus! Mamadi Doumbouya fus wana. Na kanko jeyi la Guinée de, na ben makko. En fof men koye Guinéen. Chacun peut mener son combat comme il peut. Chacun a un droit pour parler pour son république. Donc, gooto ɓuraama la Guinée. Tu as le devoir de dire ce que tu veux, ce que tu penses, ton vrai objectif. Faut pas avoir peur de qui que ce soit. Bien entendu, hein, ça c'est ma voix, responsable de mes actes. Hannde buy baisse bras. Musiɓɓe, ka satti ɗo, buy deƴƴay. Ka satti ɗo, buy rekilay. Ka satti ɗo, buy nanngay hunduko mun kon. Ka satti ɗo, buy hulay sokeede. Awa lan weltani maire Abdoulaye Ba Kindiya. Yewtere maɓɓe nden Gaawal, ça me fait plaisir au cœur. Yewtere maɓɓe nden e nder Gaawal, j'ai vraiment apprécié. Yewtere maɓɓe nden e nder Gaawal, j'ai bigopé. Maire Abdoulaye Ba Kindiya ko neɗɗo dimo, neɗɗo tawoowo, ko yo Allah jonnu mo puissance. Malgré, on s'est jamais vu avec nos deux yeux. On a échangé au téléphone. Mais je vois aujourd'hui, c'est une personne vraiment qui est bon. Ah, hannde ɗo wayarde ka page am, yo mi fenay, kono wara ɗon dingirawi ɗum ɗon inata ko fenaande ka. Ay onon ɗum hersinanaaki on dakkali. Yimɓe huɗaaɓe, ɓii yimɓe kodiiɓe. Vous êtes des personnes codées. Hay ko warata on kon, ay na onon warana, aray ɗon inna ɗon way vive Mamadi Doumbouya. Ɓe ɗon ni Mamadi Doumbouya ɓe turbana mo gosi. Hiɓe turbana mo gosi. Wara ɗon dingirawi, hino ɗo les images, je vais vous montrer, vous allez voir. Vous allez voir. Hino ɗo go yaha hay nokku. Ndaara non ɗo hoore mo. On ɗon kadi ko ni ɓe felliri mo. E hoore fenaande fus. E nder dingirawi, ndaare ɗo hino. Janga non ɗo hoore mo. Dingirawi, un jeune sur un moto morte après un saut d'un gendarme accusé. On faami? Gendarmejo felli paykun e hoore motooru. Hino ɗo, hein? C'est clair. Est-ce que ko min windi ɗum? Est-ce que ko min windi ɗum? C'est clair et net. Ko ɗo mi hiwroto Adi Kubiya. Awa dingirawi, haray ko ɗum woni hannde ko ñalli ko mon, ko ɗum waali ton. Bien entendu, y a des gens, ma ko ɗum e ɓin on waawata, on ƴettoto haron kon, taw on vous êtes que des maudits. Donc dans ce sens, mi holla ɗo conseil des ministres feƴƴuɗo Labe tawata ko ko remarka, piiji ɗin jama on yiya ɗo, taw on taw no yurmi. He, hakkunde Allah ministre ɓe ɓen fof no uggini. Ɓe fof ɓe uggini nokku gootun hersa. Hersa. Ɓe hewti Labe hay gooto jaɓɓaaki ɓe. Mi holla on ɗo. Hakkunde Allah ko kirdi saɗa. Je vais vous montrer ces images que j'avais gardées là. Vous savez, comme je suis pas chez moi, c'est pour cela, je peux pas, voilà. Ndaare ɗo. E conseil des ministres jama, mo kala no jogiti téléphone mun no coka. Ndaare ɗo jama, he. On yii, mo kala e maɓɓe no jogiti téléphone mun. Wo ko conseil des ministres, ndaare moƴƴa. Ndaare he. Mo kala. Ministre jo kala no ndaarde ɗo paykun saare. Si mi haali, sikkon ko sama kala. Ndaare ɗo he. Regardez. Mori Konde no ndaaran mi ɗo. Ministre ɓe ɓen foppo e ndaare ɗo. Hiɓe ndaara ɗo paykun saare. Regardez. Quand je vous dis, y a des gens qui demandent est-ce que l'État me regarde. Awa ndaare ɗo he. Ɓe ndaarata télé. Ko paykun saare ɓe ndaarata. Hay si tawi ɓe ka nder conseil des ministres. Non. Si nenan heɓano la reedu Muusa eno ɓe billahi wallahi tallahi. Hakkunde e Allah. Parce que ngal payngal, ngal waawi dimbude lanɗo. Ka nder conseil des ministres jama. Hiɓe ndaara ton payngal ngal. Na ka birdi birdi. Na ka birdi. Ino ɗo, hein. Je vais vous montrer les images, vous allez voir. Min ko ɗum, piiji goo mi ɗuɗɗinta, ndaare ɗo, eh. On yii Mori Konde, ministre d'affaires étrangères on, électricité, fop, hay ministre de la sécurité on. Ko ɗum si mi yii ɓe no woola ɗo, no menace, eh. Hara ɓe kirɗa lan. Billahi wallahi tallahi. On m'a proposé beaucoup de choses. Beaucoup de choses. Je sais bien, il y a des faux comptes qui m'insultent ici, ko ministre ɓe. Billahi wallahi tallahi. Ko ɗum bulokata ɓe. Je pouvais vous bloquer, mais pas du tout. Pas du tout. Acca ata mi bloka ɗo e yennayɓe lan ɗon anndi ko ministre ɓe ɓe wata créer hay compte Facebook. Ko ɓen woni ko waɗa ɗo, hino jooɗii ɗo, no waɗa birdi birdire. On faamine? Haray c'est clair et net. Ko tawata ko huunde laaɓunde, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, tawata hannde hay ka présidence. Soi-disant présidence ko min ndaarete. A musiɓɓe, aray ko mi anndintinta on ɗo, ato en waynondirde. Ko weltanagol jamaa Lagine on fow taw, surtout ɓe dingiraaɓe ɓe hannde ɓe waɗi golle moƴƴuɗe. Golle moƴƴuɗe. Ɓe ɓe Labe kadi, ɓe jaɓaali yaltugol habbo o gouvernement. Franchement, ayna yo mi dullan on, miɗo weltani on. Woni suka, woni paykun, woni mawɗo. On anndi ko on woni fii aduna, tagaaɗo ta dullu. Lan weltani kala ndaaroowo lan partage vidéo an. Fii on ɗum, parce que hiɗon participude, fii yo ɗi information ji an feƴƴu. Donc, je fais pas ça à cause de moi. Lan waawno wonde alaa hannde waɗoowo vidéo ji e nder Lagine heɓuɗo opportunité golludugol e CNRD ɓuri lan min. Billahi wallahi tallahi. J'ai refusé catégoriquement. Parce que ma dignité ne me permet pas. Aujourd'hui, je peux pas trahir 2000 personnes. Ma dignité ne me permet pas. C'est pour cela que j'ai pas souhaité d'être comme un Mandiang Sidibé. Je n'ai pas souhaité d'être sur certaines personnes aujourd'hui qui courent gauche à droite pour avoir des postes en Conakry. Je le sais bien. Mais le temps est le meilleur jugera qui est vrai. Lan anndi non janngo janngo, ɓen ɓe wonɗen piirande, si ɓe laamike, ko enen ɓe attotoo feragol. Kono min si Pullo Fuuta on laamike, mi yi'i, même si je gagne rien, nden ñalaande ɗon hay ñande, nden ñande si Alla ƴettiti lan haray miɗo welti. Parce que sago an mi maayataa ndi liwlite e hoore an, tawata Cellou Dalein naataali e nder Sékou Touré ya. Parce que c'est le seul Peul qui cherche le pouvoir qui est digne. Hannde Lansana Fuyante, jama, Pullo Fuuta no duwa heɓude force tranquille ka expérience mum. Ndaare wano Lansana Fuyante no noddanmi, no lanndoomi, o si mi waaway mo soutenir parti o. Wallahi billahi tallahi, je vais vous dire. Je vais vous montrer ici, là où j'ai parlé avec un ministre de l'Intérieur de Guinée-Bissau, qui m'a invité, qui m'a parlé beaucoup de choses, avec des considérations. J'ai dit oui, c'est moi-même. Je vais montrer, je voulais pas montrer ça. C'est un homme très fort. C'est un milliardaire. C'est un ministre de l'Intérieur de Umar Sissoco Embaló, que je vais vous montrer ici. Tawɗo neɗɗo on no considéri on tigi. On yii ɗo, c'est un homme très fort. Ndaare ɗo, hein. On yii appel vidéo. Hannde ɓe waɗooɓe vidéo ji ɗo fof, ko hombo ministre jo noddata? Hara na mo République de Guinée. Vous voyez cela? C'est le ministre de l'Intérieur de Guinée-Bissau, qui est un homme très fort, que je dois visiter en République de Guinée-Bissau, que tout le monde doit apprécier. C'est un homme confiance et à son excellence Umar Sissoco Embaló, le général de l'armée, chef d'état-major. Ndaare ɗo. Hakkunden e Allah. Ko ɗum si mi yi'i woɓɓe no jooɗoo ɗo no waɗa birdi birdiire. Hara ɓe lanndoo ko hombo woni Paykun Saare ɗon kirɗa lan. Non, je vais montrer parce que moi, je me cache pas. Hay fus mi bonna. No watto ministre ɓe Lagine suuɗitotooɓe noddanmi. Jeeja lan. Inna Paykun Saare fii Allah accu. Woɓɓe ɗo no woodi, ils vont m'appeler pour me dire: Paykun Saare, franchement, ce que tu fais, ça nous plaît, mais tu sais, on veut que tu viennes, tu prépares ton avenir. On veut te donner des voitures. Il y a des personnes qui m'ont proposé des voitures, des villas. Mais c'est pas mon affaire. Aujourd'hui, j'ai ma propre voiture. Là où j'ai logé, moi, à Dakar, personne parmi toutes les Guinéens. Hara ko kanko tun alaa ƴettuɗo ɗum. Tout simplement parce que moi, je vais être libre et transparente. Je suis digne et fier. Donc, tagaaɗo yo wawa hoore mum. Awa tanti Dingiraawi hannde on heɓi ko metti, no muusi. Franchement, lan anndi tanti Kaba Ousmane Titi. Franchement, lan ko ɗo mi hiwroto kadi, e tanti Rachid, ma maman chérie, tanti Tata. Donc, depuis Amérique, je sais que vous me suivez. Et je vous aime beaucoup. Voilà, annduɓe ɓen koy no anndi. Kande ko on tigi mi yahay kadi haa mi yiida e makko yiyon. Je vous dis, je vais aller rencontrer le président de la République de Guinée-Bissau. Hey! Jama, wallahi lan weltani on. Paykun Saare aujourd'hui, c'est les gens qui le détestent. Surtout certains Guinéens. Mais mon effort et ma puissance est forte. Donc je suis très fier de vous. Je suis très content encore. Et tous les jours, et je porte confiance et je vous rassure, hakkundan e Allah, ko génération men taweten nde pullo laamora. Ɓun no mo faala maaya, mo no faala welto. Wonen gooto. Dingiraawi, e lan weltani on, lan yiɗi on, kono hannde on heɓi ko satti satti e ɓernde kala Guinéenjo. Donc, Paykun ɗon kadi meɗen heɗi ko Charles White hekkata kon ɗon. On ɓi bandiru. Charles White ɗa mettanmi. Tuma mi yi'i procureur jo, fenaande jo, He! Lagine ko ya miijito haa fesa. Haa fesa. Lagine ko ya miijito haa wulla. Wallahi, Lagine, tu vas penser jusqu'à pleurer. Tu regrettes pourquoi être guinéen. Mais je vous rappelle, CNRD1 va tomber. O ɓii maccuɗo wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya. Na ngal baaluwal ɗo tun fotuɗa. Fotuno ara ka ko hoore ɓe fellayno ma. O ɓii huɗaaɗo alaa ko e gerenaali, o ɓii maccuɗo halka. On manduno Mamadi Doumbouya. C'est grâce à moi que Mamadi Doumbouya a été cartonné sur les réseaux sociaux. Il y a les vidéos de 5 septembre sur ma page. No metti. Hier, ils sont tentés d'attaquer le camp Alpha Yaya. Hier, ils ont essayé d'attaquer le camp Alpha Yaya. Le camp Alpha Yaya a résisté. Wonɓe ɓen ka commune de Ratoma nan no tira réalité. Fop no andi. Ils sont tentés d'attaquer le camp Alpha Yaya. Les hommes d'unité. Kono ɓe andi ko feƴƴi kon, musiɓɓe an. Janngo mi aray jonnugol on détail ji. Ɓe arno hanki attaquegol camp Alpha Yaya on fii nanngugol certains chefs. Fop andi ko feƴƴi kon ɗon. Haray musiɓɓe an, fii tay neeɓuɗo ɗon andi ko l'heure gooto watten. On se retrouve encore demain soir à 19h ou 18h30. Ɗon andi ɗo na kam mi woni, o yi déjà niɓɓiti lan ka buruure tululu. Kono lan woodi ka mi loja très bien, ka tawata miɗo woni tranquille. Kono min ka aduna mi yiɗa dérangugol hay gooto. Sago am mi ara dans la nature, mi waɗa golle an ɗen, hara onon kadi on heɗoto ko laaɓi pos. Inchallahu, no gasa ɗo e semaine prochaine, hara en hewti ka men. Andi ton ɗo, c'est mon propre unité. Partout là, c'est mon propre soutien que je travaille avec. Je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Merci beaucoup de partager la vidéo au maximum. Au revoir.